Yabni Adama, yalla matu ke kota, ke kota ganari, soro beni ga xeerin kitana, soro beni ga ɲana wulu lunguntonŋa, soro beni geri fo toxo Alla da, kon ke tanu kun kamani Alla gi tugana. Allahu akbar. Alla gana dugutanga gana ti yankome. Andi kenya, andi kenya, ɲampa maxa. Nda su faraxa ndanga badalna kullahu hasanatin. Nda su ɲanda fosire, tawhidu ŋa maxa, noxudun xullaxu ŋa maxa, an do mu yampanin ke komo maxa, an mi xanjondan balaxu deberi, an mi buturan xotaxu deberi, an ɲampan cumpu maxa, an ɲampan xatti maxa, an ɲampan wuyallemmo maxa. Awa nke koyinanga nanti nke Alla ni karinton karintonŋa. Daga ken biran na hijabe na bogando soron naxa na luke. Ya jama, hana tun ke fi wulu lunguntonŋa mpayke, nkitabe mpayke nteyenŋa. Allahu akbar. Alla gano ke fu ken jama. E mani. Adi mpabani kotan pay. Wulu lunguntaxun xempani kiyayi. Taqsiri gumaxu ni kiyayi. Legeri suru ni kiyayi. Soyen pata mani kiyayi. Xoro ɲampame maxa. Hadamarenme ngana bane ɲa Alla danga, Alla na tuganda tammuwa. Hadamarenme ngana fillo ɲa Alla danga, Alla na tuga tampilleya. An gana keme kini Alla yi, Alla na tuga wujuneya. Xoron ke na Alla yi gundo ado bangenga. An ŋemi yampa Alla komo maxa, Alla nti yampana maxa de. Yali serebe gara ti nti yampana Alla komo maxa, ke kota a ɲana kan moxo. Ke kota a ɲa yillene jama ɲa yini minne anti fo sorono, an nan xawa yampana kota be, an nan xawa yampana. Yabni Adama, ke tammatu ke kota, an ŋorni salle, salle siga yugoni wono, salle ntan dangindini. Sume ntan dangindini, sadaxa ntan dangindini, jakka ntan dangindini, na sababu ɲa kande haqqu beni ganda Alla komo naxanga, Alla ni kencu xencene bakangolu sireɲe. Alla ti yango be gido kome naxanga. Ike Alla subhanahu wa ta'ala ike ɲampana. Xa kebe ga komo durundo me naxanga. A ti kenke ma hagan daga bogu me naxa. O ku ke duna legere kebe godo soron naxa ya gebeni di. O di me toɲo. O di me haqqu monondi. Wuyallemon di me ɲama. Teyinun di me ɲama. Gubudonun di me ɲama. Taxallemon di me ɲama. O ga me ɲaxandindini. O ga me butun ker nkutunu. Yogoni toxondo yogoni keri baka ku kani noxonga, i daga xaburan noxonga. Diminna ado toxe. Seren na gajani tongu ŋori ko, ko ŋanantey. Allahu akbaru. Kancu na ɲa laxa bane. Na me mugu tanga. Haran tongu seren ti kono. O ku bire ke xote ɲande. O ku kofo ke xote ɲande. O ku taxe ke xote ɲande. Alla ganna nondi. Alla gana seberiye ɲoŋo danga. Soro beni ga xote noxonga, duwani ŋi danga, taxen xote ŋa yogoni ya noxonga. Biren xote yogoni ya noxonga. Wuyallemmaxun xote yogoni ya noxonga. Kapallemmaxun xote yogoni ya noxonga. Ayugun kara, yaxarin kara. Waxaxu n xote yogoni ya noxonga. An gana ti fo xullen pa, na ti fo binnen payi. An gana ti teyen pa, na ti ayin ken do noge ɲayi. An gana maɲa Alla nta sogo ɲana danga. Ayi mulla nan bonondi. Ayi mulla nan cokkoti, ayi mulla nan koyi duna, an po fo suni xa fuɲa yaxenga. Sondome ke ya mi dunge, hadamani sondome ɲa, sondome ŋe mi dunge, laxillanti dungene. Sondome ŋe mi dunge, ɲangolenti dungene. Fofo gajange nga ku kani noxonga, hasida xumbani yani. Fofo gajange nga ku debu noxonga lenki, hasida xundo besen xonna xuɲani. Xana tu, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, ata hasida xuni jikku ayi, hadamare men jikke ŋi sallenga, an jikke ŋan sumonga, an jikke ŋo fofo suwa, xa yawmal qiyama, an ku golu subeni ga maxa ɲaxalinte, maɲaxa maɲaxa nan daga siga Alla kane, nanti a lenki ke ŋo seneya, Alla gana wurubane hasida xun xance baka an gollenga, an gollun cuna ɲa xemen xulle an maxa. Na'uzu billahi mina shaitani rajimi. Alla gano kisi ke jikku burey de. Hasida xundi debun kara. Adi kanin kara. An gana lemina nga sini ŋora, antini kuɲan xoto xirisunga. An gana xirisunga sini ŋora, antini kuɲan xara moxo xotonga. Kanin bono, debun bono, jamanun bono. Ke hasidaxu a ɲa wateya. A ɲa sababu a da lo deberenŋa. A ɲa sababu a da lo garenŋa nan kapale man bonondi. A ɲa sababu ya, a ɲa foya an ga nta xeeri mulla sere danŋa. A ɲa sababu ya an di sumpun kutu. A ɲa sababu an di xanani naxan bonondi. A ɲa sababu an di fofo deberi. Hasidaxu ɲa ni musiban cu xenpanŋa. Be su ga do an nan condo men labanda an na xurandi. An ŋe man condo men ŋa xisa do kalle gadini. Ɲaxentanŋa de. Alla ga na sondo jiroroyi. Alla ga na sondo muku labandi. O ga kebe kono nenu ko a do sondo muku na ɲa baniya. Alla ga no xurandi sa do kalle gari noyi. Alla nto ɲa soro soro be ni ga kebe koni la xenŋa ga ti sondo munŋa. Alla nto nimisindi kota be. O garni sigi Alla jonŋa subhanahu wa ta'ala. Nimisu ga nti fo soro no kota be. Kembire o bogu duna noxonŋa o daga. O ga tini Alla danŋa. En kama. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. En kama ŋa ni ɲillandi. A ni liti dunayi. Millay kube ni ngedi bonondi ni sorondi. كلا. Alla nti dungene. إنها كلمة. Digame a ni ta, an gidi ko. Nke Alla nti ke ɲaana n da ŋa bada. Ndi xey faru liti. Ndi annabi ɲimmu liti. Qur'ane ɲiɲen kamma. Tuwano ndi koyi di ɲama. An ga na terinkan na konko. Yogoni an ga na wara katiya na bara terinkana. I butun na bono. I sondomun na bono. Alla xalle ŋa na koŋine a ken da ŋa sere an degi ko tuwana nda. Na ɲi xa tuwana ɲime jikun tamburo fille ŋa noxo. Seytane sangati yogoni de, استحوذ عليهم الشيطان وأنساهم ذكر الله. Seytane fese yogoniya. A di bogu Alla xalle noxonŋa. A di mungundu da Alla xalle ŋa. Farlancallen ti sallini. En kama, يا ابن آدم, Alla da liti duna. A ti اعبدوني. An ni n botu, ni ken bane a mura maxa. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Alla n batten xota maxa gi, xota maxa ndo ko nan bana. Toxo be ga no a ko ŋe lingen fe, an ni ke ɲa yi Alla fare sallallahu alaihi wasallam. A ti, العهد الذي بيننا وبينهم ترك الصلاة. A ti an geri salle ŋa ra kota sotini da kafiri, an xa ni kafiri ɲa yi. N ma silami, ke lanta n ke ɲaana silamiya. N paba silami, ke lanta ɲaana silami, an ŋe misalli. An ke n callini, an ke ma ni toxo ɲa, an paba ni toxo ɲa, an xa nan toxo ɲa yi. Alla kome ɲaana ŋa di, xa taga komo duru ɲaana, xa ti be su a ni botu. Yalla an paba da ma salle la an ke n calli n cigindini ba. Ayi, an xa na Alla bata. An na Alla bata. Xo Alla gedi muran maxa moxo be. Xoro ɲampa me maxa de. Xoro ɲampa me maxa, n terin kandanu. Xa yampa soro be ni gede ha toro. Xa yampa soro be ni gede ha toɲo. Xa yampa soro be ni gede ha xumonondi. Anti fo baka ha barajenŋa. An ha dange ta hana ɲampa Alla nti ragana. Ke ti bukkuni be ni ga jurumini, nti bukkuni ku qualité, qualité ni ɲani. An do Alla naxan bukku ŋono ŋa. An do soron naxan cefe fo ŋono ŋa. An do soron naxan cefe fo ŋa na jurumi. An di ke ɲan teyine ŋa ke sine fulana, an kilu ŋoy. Ha, ha, an kama. Alla na ta waxatin payi. Yalli n ke safanda no ɲan torompe ba. An ɲimme na ti tonŋu, ŋa xilelin kama. Xa n teyine nti yampi maxa. Alla na ta ga na ti yampa maxa, ma toɲo a bandi toɲo a di. Allahu akbar. إن الحكم إلا لله. Xoro na kiitin toxo Alla maxa. وهو أحكم الحاكمين. Kiitanan ciren payi. Tunka tolonŋonten payi. A hajuntan gode maxa, hajuntan tanka maxa, giri kebe muran maxa. Kene an ni ke Alla botu. ثم استقم, an nan tolon. Ke ɲaana Alla fare sallallahu alaihi wasallam. A duwawun po xore Laylatul Qadri ŋa. Laylatul Qadri be خير من ألف شهر. A ga n poso wujune xasoya. Melikanun ga sedene a kota. A na ti, اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. N kama, an yampe ɲa mulla. An ga na yampo ku maxa. Muhammadu ɲi yampana soro maxa. Makka n koni Muhammadu xa ta baka Makka. Sari ga bagandini, i di dulle jambe sino sikki. Seren ti yille xoboniya. Seren ti nafaxa xoboniya. I di kubeni gi maxa i da suyiga. Xalisinun ciyu ɲeme. I bogu kanin noxonŋa. I daga deben palle. Sindikenŋa. Guja xase be gano. Fete xase be gano. Ti fure be gano, i da su sagara, i di sefindi jinŋa, na su soro na yiga. Sino sikki Muhammadu di, i qabila. Xa, kesu, Muhammadu tora mexen pe ke bane ya. Muhammadu keyi, Muhammadu roxo. Gullo ɲana Muhammadu gulla na feren be ga fetenŋa. Garen damben cu tifi Muhammadu, i ti garante ɲani, i ti deberinda ɲani, i ti kortinda ɲani, i ti diganduru koŋana ɲani, i ti waxante ɲani, i ta di haqile ti domi. Muhammadu di ke su mugu nan dangi. Xa kota be Alla geri fankan kini Muhammadu ya sallallahu alaihi wasallam. A gi sage kati Makkanko ŋa. I wotu nanti fankan ŋoy a kota. I ke fi meri siga jonŋa. A ta hani mane jigini ŋa. Mane jigini lenki ŋa ɲana hay. I ti waxi sire ɲana ŋa, waxi sire remme. A ti izhabu fa antum tulaqa. Xa daga nke Muhammadu yampa maxa. Nti tambo tugana, tambo tugana hay. A ɲampana na semben toxa ŋa Alla ga tambo tugana. A ɲampana na fankan toxa ŋa Alla ga ŋa jalle man pankana. A ɲampana na fankan toxa ŋa Alla ga rono police na texe. A ɲampana na fankan toxa ŋa Alla ga sandaramu ni jambane. A ɲampana na fankan toxa ŋa na bure ŋa njiba. Alla ga zuzuni ŋuta kota na kiten kutu na ferme kaso ŋa. Ke ɲampe ɲani yampe ŋa Alla ni ke ɲamulla. Na yampa sere maxa gedan toro na semben toxa ŋa Alla ni ke ɲamulla. Annabi la Yusuf alayhi salatu wassalam, waxinindi toroy di jamba gela ga leminaxu ŋa xirisaxumpe, a di ɲanga manxaten joppa, i di sedi geden noxo ŋa. Tora mexenpe ke ŋa, i di bagandi, i ti kome ɲani, i di gaga, i di xobo. Tora mexenpe ke ŋa. Gela tuguna do ɲanga manxaten me, sino mani me a do sara mi me wori. Suno maxa fabe nanŋu ma yaxen nan pinki. Na ɲille tele ke Misira, na ɲille rono koso ŋa. Alla do waxini ŋa sidaxu maxa di besen xonnaxu a di jambe. Anke ŋaxini la Yusufa xalle me ɲana ŋa ba. Anke ŋaxini la Yusufa jambe me ɲana ŋa ba. Anke ŋaxini la Yusufa tora me yanqandi nan kamma ba. Yusufa, Alla ri fanka kini Yusufa na sembe ley na tunka ɲugaxun kine a kota. Na ɲa Azizu Misra yi. A waxini limi Yusufa tu, Yusufa di tu. I geri me tu waxati be ya. Waxinin ti da ŋa na tu Alla da n poso yi lenki. Alla di fanka kina ŋa lenki. E Alla an taxen tugano, Alla an xallen tugano yi lenki. A soyi. A ti la tasrib. A ti ay kentono. Yaghfirullahu lakum. Alla na yampa ha maxa geri kebe ɲa. A wanke Yusufa yampa ha maxa. Na toxa ga tunka ɲigaxu ŋa. Alla yi ku waxini da gana ni siti. Ni rei wuyin koso ŋa. A gana linga da na ti gardini nda xadi yin kollon kutuba ki xannu ŋa. Yaxuba le ɲugun tammi a kota. Ma le ɲugun kebi a kota. Yaxuba le ɲugun tammi Alla yi tambon tuganiya. Yusufa ti, yaghfirullahu lakum. Alla na yampa ha maxa nke Yusufa yampa ha maxa. Na fankan do semben toxo ku geme aljanna kita nke da nke ɲani kitana. Ku geme ro aljanna kollon. Toxo xoro muɲano, diminna xoro muɲano, butu xay tonnano. An keri nda fankan ŋa ŋa Alla yi kerini. Ku geme ro aljanna kollon. Ma worde, ma tu. Annabi ɲimmu ɲa jikkuni ke. I geri ke golle wuretu. Alla subhanahu wa ta'ala a su fatini a maxan kutoni. Alla di maxan kutoni kino i do manne batte ŋa. Maxan kutoni ku o ni famu. O geni famu, i na batte toxoy duna noxo na goliɲatiya yawmal qiyama kun maxan kutoni. O geni famu, sifatullahi a noronde aljanna noxo ŋa. Alla sifani kanne ŋa, Alla maxan kutoni yampe ɲa. Muhammadu di yampe ke famu, a di ɲa jikkuya. A di ɲi me daŋa jikkuya. Jikku siren xa yawmal qiyama ni ko be mizanun xotondini ya. Ko me lona aljanna i ti ke ɲa yi. Annabi la Yusufa a di Alla maxan kuton pamu. A di tu nanta Alla sifani a fu ɲa. Alla maxan kutoni yampe ɲa. A di yampe ke wuta a di ɲa duda jikkuya. A di waxini ken jikku a di ro i do waxini naxa ŋa. Alla di wutu kammu ŋa duna ma alqiyama. Aljanna i kitene xa fuya. Ami fo ɲa Alla da, Alla i fo ɲana nda, nta ni fo ɲana Alla da ŋa. Alla na fo ɲaŋa nda, na fo toxa Alla da ŋa. Alla na fo toxa nda, kebe xotengeni. Duna suga tinanda kebe, Alla nti ɲana, na xosu soro ɲagundi, an na ta wanduŋe. An ga na du toxo Ibilisa maxa, an ga na du toxo seytane maxa. Jinna seytane ɲa mposo saran seytane ŋa de. O de buku fakani saran seytane ndo saran bulisani ɲa. O ko fo ke fakkani saran seytanu ndo saran bulisani. Soro be ni lenki WhatsApp nge di dema ke mbulisa xuya. I ganti fofo transfert ne wa wani digamu. I ga nti fofo transfert ni ma wandi vidéo ni. I ga nti fofo transfert ni na soron ŋa la hala ni ŋutu na xa yi soron ŋa. Il faut kebe ga fitinan tar wijunu. Ko fondo me noxon ŋa. Kebe ga fitinan tar wijunu. Deben noxon ŋa. Kebe ga fitinan kugundini. Kompondo biru naxan ŋa. Yexu lunŋun bogu do ke baten ŋa. Xana lunŋun pete do ke baten ŋa. Sumpu lunŋun kuti do ke baten ŋa. Soro manda ni mbolo ke do munafaxaxu, munafiqini munafaxaxu mbaten ŋa. An ŋa Faranci manne fallantoro ɲaana ŋa. An ŋa Ameriki fallantoro ɲaana ŋa. An ŋa Gabo fallantoro ɲaana ŋa. An ŋa Kongo fallantoro ɲaana ŋa. An ke ni kan jamane fallantoro ŋa ŋa, an ŋa ni xayibu ŋa. A ga na ɲa gi falle, an do sere gemi d'accord. Munafixi ga nta an ke maxa kan noxo. Munafixi ga nta maxa debe noxo. Kiɲandi da ga nta maxa zan sekere. An ga xayindini ken na ŋa. Ken ga alhala ni ŋutu na xayinanda, an ke lay butu sere wure kan noxo. Buta ɲani Gine ŋa, sere gemi ken kiɲanda an ke ŋa, Allah ken tunu. Fexe ɲallo Gine ŋa lenki, ken gemi konŋa an ke nda, Allah ken tunu. Hari na ji mi kinin ke lenki, ken gemi konŋa an ke nda, an ke lay ken tunu. En kama, ku debu di tubo goy de. O le seme de. Xanna kuna ta Allah, Allah geri kebe ka toxo ken ɲa. A ti sere su lanti, sere alhala surondini. I ke Allah nti sere hala, alhala yillene ma an ga na ŋa ni sire ŋutu nan tangi du surondini. لا يغير الله ما بقوم. Allah ti kebe ga hay bone be go moxo debu ku noxo. Bone be go moxo kani ku noxo. Bone be go moxo kofo ku noxo. Mo ga ni ŋanniye ŋutu o gi tubi kata Allah subhanahu wa ta'ala. نستغفر الله ونتوب إليه. O nan cage إلى الكتاب والسنة. O nan cage Qur'ane ya. O nan cage Allah faren cunnan kamma. Allah na hinne oyi. O na hinne sumpunu kuwa. O na hinne xatinu kuya. O geri kebe bonondi bane sunangiri wuro ŋa an na kurumu. An nan kapalle man kurumu an na surondi. Yogoni bara soron ŋa do tuhuman bane batten ŋa. A mi ɲa jonŋa de geri kiɲande kiɲandinde. Yogoni di sumpun kutu ti ken ŋa. Yogoni di yoxun bonondi ti ken ŋa. Yogoni beri waxini ŋa ti ken ŋa. En kama. A ɲani fini kutu de. Xaw kuyi fi noxon ŋa. A xoren xani filamane fede. O debu ku. Kebe gano. A kanne sere su ga foto haqilen ga ŋa. Mumini ɲa gina ŋa, silami ɲa gina ŋa. An ga simmene kalle, kalle falle wundi an ga simmene, an ga na daga an butun kutini. An butun kutini. A do Allah xallen, a do Allah xallen na latu mey, subhanahu wa ta'ala, Allah gedi kebe ko. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. يوم الآخر. An ga ke mulla, an ga lahara mulla. An ga jungan ke Allah yi. An ga mulla ɲa nan xonu. An ga mulla na londe aljanna. An ga alqiyama ɲa mulla. An ga aljanna mulla. A ti yaxe Muhammadu ya sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu mi ɲa sumpu kutana i kota bane. Ayi, a keni sumpu ɲa su. A mi ɲa xatu kutana, a mi ɲa jiki bono ndayi. Ke jiki bono nde be go maxa kani noxo ŋa, ke ɲan koto fofo ɲaxandi nde do danxaɲa danxaɲe. Gine nda sore kan noxo ŋa, co ɲo sumpu bane, kisima bane lemu, xoxo bane lemu, o ga me ɲaxandini kan noxo. Allah na hinne o kuwa minneni. Ma Allah ga na ɲa fillo bane geni ayi. O mi tubi kata Allah yi. O mi sage kata Allah yi. O mi tonŋun kille ŋutu. O mi mana mana pinu ku bogo jamanu noxo ŋa. Fitina ni be do balawu ni be ni ga ku debu noxo ŋa. Nan daga fini ŋutu debu xoro ŋa. O do soro be ni ganti xile. O di ganti dambeya. O di ganti daga killuya. O godo kisimani wori moxo be. O godo mamani wori moxo be. Yagu ɲira mungiya. A doro kengi xanne ŋa. I ga gaccen tangana, i ga sumpu ɲa korosini. Defeni ndo fay fo ɲa ga berini mey do dorin ko bin batten ŋa. Ɲecu kutu ɲa ga tefini yiramun ŋa, geli debe ma debe, an ga teleke debe fulane, a falingira i ti ɲecu kutun pay, futu kawanton pay, taxayun pay. En kama. O na li, o ga yillen, o ga kuppene ɲexen do selungun noxon ŋa. A go tani ndo, o geri ɲa yunjo gade do xupiramo ko hinnene meya. An na yiga, an na fogo an kitten da an tanga, sere be ga linŋa nda an na kini, sere be ga nti linŋa nda an na kini, an mama ma debere abada, an mama debere abada, an paba ma debere abada, an ma ɲi xoxo maxa, an ma ɲi kisime maxa, an ken tanu shetane yan canga tanga, kille ani an ga kamma, an ɲonki lunŋo an ga deberini, استحوذ عليهم الشيطان, shetane di fanka kitan kamma, xona duwa Allah ga na xeeri kiranga, Allah ga na njaba baka shetane maxa. Hasidaxu ndi sondo mun paga. A yogo yogoni kiten xona, Allah xosa hasidaxu ɲa ko fo kun maxa. An ga na kita, an na yurume. An ga na kita, an na hinne. An ɲa kita, an na ɲa hasidiya. Sere tana maxa kita, sere tana toxo maxa koŋe, an malla tiga de. Ayi, an ke malla tiga. Tujjaru Bagdadi, tajiru be ga ɲi Bagdadi, o da xisan ko. Ku ɲi kanna layi, ku ɲi kanna faren ŋa, o yi faren cunnan kamma. I yi mulla kallen di, i ku mi damma ɲa dunayi. A di butigi ŋuɲi, a di xobe noxu ŋuɲi. Jula fana, xobana fanari fillari sikkande, a di soxo a taxu. Soro sikki xobin ke maxa. En ke kapalle ma ka gume ɲani, liku gume ɲani. En ga fo mulla moxo be, a xa yi mulla. Sere bane mero. Xobana di ti a fulane xoberen ke nan xa ta me fay ke fulane butigi noxon ŋa. An ken xalle a ta yimma ŋuɲi finan. Halagaro wa xobe. Ma xobano sikki me ge xobe, kapalle ma maxa di butigi ŋuɲi. O ku sage deberundo korto ɲana kiliya ni ɲeme na maxa ri siga ŋa. O ga na kiliya bane woro, o ga na fille woro, o ga na sikko, o na daga deberundo kortun deberi. Sere yime na maxa siga ŋa. Xoben na siga butigi noxon ŋa, ma ɲo ku ŋa ɲeme, a ɲeme na xonu. Mangi kurumu ɲiɲe ŋa. Tambo na sega ŋa na wura na jamane ŋa. O ga na tu nanti fournisseur be ga maxa debe be ya. An ga tele na yo ku ŋutu ke maxa. O na fera suɲa, o na ken derese muru. O na numéro muru. O na avion ni ŋutu. O na daga ken fournisseur banŋe. O na daga o ga bonondini moxo su, o ga ŋa jumu. Alla do hasida xundo besen xonna xu maxa. En kama. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu moto ɲanan ke ŋa, andi gare ko. Iblisa moto ɲanan ŋa, Muhammadu moto fetan ŋa. Alla be ga ti, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Ndi Muhammadu ti mane hana ɲa ya ga mexisire, hana Muhammadu botu. "Ati'u Allah wa ati'u rasula." Alla fare sallallahu alaihi wasallam. A ti sere be ga na sunna sunna, nke Muhammadu sunna gi fe, andi nke ti me wala lahara de. Ayi, na sunna sunna, sunna bure. Nke Muhammadu falle, an ke ɲime kara falle, ken cunna soro ŋa kamma. Sere su geri debera a yango Alla nti bakke. Sunna burun cunne ku jamanu ŋa. Sunna burun cunne soninkande bun noxo ŋa. O nti ku sunna ni tu. Soninki yugu ma deberi, soninki yaxaru ma deberi. Sarance tanu ndi sunna buru ŋutu i da ro jamanu noxo ŋa i di debun kara. Yaxudu naburen gobo lemu, leɲugu ŋo maxa i lantaxa yaxini. Lenyaxaro di sontondi. An ga na bara lemme lono halale ŋa, na ro harami ŋa. Xusu xori fa kan ŋa maxa. Na li yaxudu naburen bogu tannaxate tankerege tandume na la ɲa keme keme de fo. Deben pa ko maxa lenyaxaru. I kori yaxini. Na lenyaxaru ŋa hiba, na lenyaxaru lebu. Na horo yaxaru lebu ni yagundi. No leɲugu lebu ni yagundi. An ga na yaxudu naburen nondi. Seli kege mi tere tarana be ga maxa gunne ŋa tampille wujune xadi kini fulane yaxudu nabure. Waca ke xadi yaxun piya kunen deberi. Iri keme ta sa kono da kitabiya. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, ale ɲaxare legi keme ta sa mugi. Keme yirame mugi, sabune mugi. Aha, ha, labe ne ade. Ini walla ade. Ini mane walla, sabune, sabune xanxaji. Ini male walla, yirame an ga na wanxaɲa yiran xase. Wosiye nga ɲana ti kuwayi. Du konŋe nga ɲana ti kuwayi. Du koyiye nga ɲana ti kuwayi. Alla fare sallallahu alaihi wasallam. A ti ŋi kanna hada ŋa fili maxa ke fiyen po tugunne ŋa. Sahaba ni ti, "Ya Rasulallahi, ken xa ni kanni ŋa a tariya du koyiye." A su du koyiye. Ini forumu na kuti bane fe fillo fe. Ay lenki ke mi ga no ku wari geni kutu nanto kuwani Jabira ni ŋa lenki. O kuwani Kamara ni ŋa lenki. O kuwani Dambele ni ŋa lenki. O kuwani Tunkara ni ŋa lenki. Alla di ke su ko ba. Na du toro na soron toro. Na like wutu na ro du kamma. Bane suna daga taxu frontière ŋa, an ga tele taxu ti kubeni frontière, an ŋi Alla halantu. Farancin ko na mullen xoro, na daga goli ɲa mullen ŋa. Hari lanti tiye i ga na kota ni noxon paga, xalisi ni ŋa économie ni. I peri ni ŋa, sere be perin tambo ŋa na sega ŋa, mangi toxo singirini, an ga jotina an na maxa yagu. Kun xalisi na kefi me. Ku ɲantele ɲa sangantanpini do manamananpini. Yaxuni ŋa na i ɲana xatin na bono, sukaran na bono. Wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul israfa. Bonondinde nti linŋa Alla da, Alla nti bonondinde mulla. Sere su ga bonondini Alla ti seytaane, Alla faaren ti Alla ti seytaane waxi ɲaana ŋa. E o debun bono. Sere lanti ku debu surondini de. Ye soninke yaxaru xa giriya de. O na ke debu surondi.